Hola a todos, ¿cómo están? Aquí el gatito Yucat presentándose para reaccionar a un video del señor Sanox Play en YouTube. Bueno, este video me lo han recomendado mucho porque yo literalmente vi 10 segundos y yo dije, esto va a ser épico. Bueno, y empezamos bastante mal porque hay una imagen de una especie de perro con espinas. ¿Cómo? Bueno, atención. Adopta un perro se llama. Esa cosa de seguro es bien agresiva. Chihuahua no podrá jugar con Ok. él. No muerde, mira. No, es bien linda princesa, ¿verdad? ¡Oye, la puta madre! Claro, tiene ¿Y eso qué era? Era un Spider-Man con un cinturón. piñata. Sí. Le mostraré la más bonita que tengo. A ver si está bonita se la compro. Y esa piñeta. En la primera broma me haré pasar por un entrenador de perros. Y en la segunda, a Diablo. otra persona le haré creer que soy un organizador de fiestas infantiles. Así que vamos con las bromas. Organizador. Buenas tardes, ¿usted es el que entrena perros? Sí, mucho gusto. ¿Quiere que entrene a su perro? Quedaría así. Y esos músculos. Wow, parece como que un boxeador querría tener estos músculos. No hablaba de ese tipo de entrenamiento, me refería a que se porte bien. Es que tengo un chihuahua que se la pasa de revoltoso y le ladra a todos los vecinos. Primero, ¿qué le parece si le muestro mi trabajo? Me parece bien. Este perrito también era bien revoltoso, Ok. pero lo volví bien tranquilo, mire. El diablo, loco. Eso es un perro. Estoy viendo la tele. Eso no parece un perro. ¿Tiene alguna otra foto de algún otro perro? Primero mandó usted foto de su perrito. Wow. Ostras, esto está re lindo, tío. Es un re lindo perro. Sí se ve muy agresivo, tierno. Gracias, muéstreme porfa las fotos. Oh, qué Estaba lindo. bien triste antes. Ay, pobrecito, ¿y a ver ahora? Ostras, qué miedo, tío. Qué miedo. Imagínate estar en tu casa y ver a un perro afuera de tu ventana mirándote así. Imagínate. Bien feliz, ¿ve? Bien feliz. Es normal que se vea así. Así como... Por supuesto. ¿No tendrás más fotos? Es que en esa me da miedo. Tengo, pero de otro Sí. perrito. El diablo, loco. Y ese perro de... Está todo rapado. Tiene una oreja humana. No, es un defecto de la cámara. ¿Y por qué Defecto está acá? de la Se cámara. me vino, por cierto. También entreno gatos por si quiere. Oh, mira esto, qué lindo. Esos dos antes se odiaban. Oh, qué tierno. Ese sí era bien agresivo y lo tuvimos que dormir. Bromita, todos los logré volver bien tranquilos. ¿Y qué método utilizas para los gatos y perros? Así, para que se vuelvan bien tranquilos. Uso una cuchara. ¿Qué? Una cuchara. Una cuchara. ¿Cómo así? Se las pongo bien Qué en tierno. la cabeza y se vuelven bien tranquilos. ¿Eso en serio funciona? Se ve muy hipnotizado ese gato. Empecé este negocio de entrenar gatos y perros por algo que me pasó. ¿Qué te sucedió? Mi gato se comió mi queso hace mucho tiempo. ¡Pinche! ¿Cómo supiste que fue tu gato? Literal. Disculpe, ¿qué es eso? Uh, Imagínate un perro en el asiento del conductor de un auto manejando. Literalmente. A este le enseñamos hasta manejar. Yo solo quiero que mi perro ya no ladre tanto. Pero qué cool que maneje. Su perro no podría manejar. ¿Por qué? Está muy chiquito para alcanzar los pedales. No, ¿Podrías ¿sabes? decirle sola no ladrar tanto? Ya no me mandes eso, no sé qué es. También Literalmente. estamos ofreciendo otro servicio. ¿Cuál? En vez de entrenar perros, hacemos perros. O sea, ¿Cómo? ¿hacen que tengan bebés? No. Diablo. Este parece el de la película. No me acuerdo. A su madre, eso sí ya no me interesa. Páseme su ubicación para que vaya a convertirlo en perro. ¿El juego te parece? Bueno, al menos... Nunca le manda. Pero qué lindo perro. No mames, ese no se parece a un perro. Ese se parece más bien a... ¿Vieron eso? Un tigre, literalmente. ¿No quiere mejor un perrito para que sea amigo de su chihuahua? Estás de suerte porque sí, quiero otro perrito. Pero por favor, uno pequeño para que se lleve bien con el mío, que está chiquito. Tenemos uno que se llama Cupcake de frambuesa lindo mariposa. El diablo, ese nombre. Escucha bien tierno.
Ay, qué lindo. Tierno. Me equivoqué. Ostras, chaval, y ese perro, el diablo. Miren la boca que tiene. Literal. Esa cosa de seguro es bien agresiva. Mi chihuahua no podrá jugar con él. No muerde, mira. No, es bien linda princesa, ¿verdad? Oye, la puta madre, suéltame la pierna. La escopeta, traigan la escopeta. Y ese audio de Teo. ¿Qué audio? Vamos con la siguiente broma. Atención. Para que sepan, este tipo de conversaciones literalmente no tienen sentido. O sea, no se esperen nada razonable, por favor. ¿Ustedes son los que organizan las fiestas? Claro, acá lo atendemos. Ok, es que vi que dan un servicio de piñata, pastel y botargas. Y que también según un regalo sorpresa al Ok. cumpleañero. Claro, con mucho gusto. ¿Qué se le ofrece ahora? Todo, pero por Todo. ahora empecemos por la piñata, que es lo que más me urge. ¿Tiene alguna de Sonic? Una que sea más o menos así. Vale. Por supuesto, tenemos una idéntica a esa. Qué bien, me alegro. ¿Podría mandar foto? Y esa foto. Miren esto, qué épico se ve. Qué foto de Sony. 12.000 pesos por eso. Pero ¿es de verdad ese precio? Fue el autocorrector, perdón. Ah. ¿El autocorrector otra vez? Sí, disculpe, son 120 pesos. Está muy barata, me imagino que por eso está bien horrible, con todo respeto. Sí, con todo respeto. Podemos mostrar otra si quiere. Claro, ¿tiene alguna de Spider-Man? Sí. Vaya. ¿Dices la piñata? Sí. ¿Eso es un sí? No, está muy fea, la verdad. Entiendo, le mostraré la más bonita que tengo. A ver, si está bonita se la compro. Ok. El diablo. La más bonita no me imagino la más fea. ¿Quiere que se la muestre? La piñata me refiero. No, gracias, estoy bien. ¿Sabe qué? Mejor muéstrame los pasteles. Ok. Quiero uno así de Mario Bros mucho mejor. Mario Así. Bros. Ay, qué bueno. Uno que es parecido, no igual, pero parecido. No importa, mándalo. A ver. Y este pastel. El diablo. Igual, bastante bien. Yo lo tomaría, pero por favor, contraten a un buen diseñador de pasteles, porque esto es horrible. Se te cayó, ¿por qué se ve así? Respeto. Así me quedó. De casualidad quiere uno de Hello Kitty. ¿De quién? De esta. Pero eso es de niñas. Ya estamos en el siglo XXI. Siglo XXI. Siglo XXI. Habla bien, pendejo. Con todo respeto. Señor Leman. Imagínate que vos pedís pidiendo un pastel y te mandan este video. Disculpe, pero quiero decir que también puede ser de hombres. Mándame el pastel y si me gusta te lo compro. Qué ja. Ay, qué literal. Qué buena broma. Ahora manda el pastel. Ese era el pastel. Ese era el pastel. Imagínate que vos pienses que es una broma. Literal. Mira, la verdad tus pasteles y piñata me parecieron una porquería. Ay, Oye, qué perdón malo. por eso, pero me recomendaron mucho tu servicio, sobre todo los de las botargas. Y me gustaría contratar uno para que anime la fiesta. Ahora estamos haciendo un descuento por contratar a todos los superhéroes. El paquete Ok. incluye a Spider-Man, Iron Man, Hulk y a Peppa. ¿Qué tiene que ver ahí? ¿Qué tiene que ver, Pepe? Iba a decir lo mismo. Gratis. Ah, bueno, si es gratis, sí. Este es el Spider-Man. Y este Spider-Man ni siquiera se parece. Oye, una pregunta. ¿Desde cuándo Spider-Man está embarazado? No sea grosero. Es que también no me ayudas. El paquete es muy accesible. ¿Cuánto cuesta? Son 500 pesos por todos los superhéroes. ¡Hala, tan barato! Sí quiero. Muéstrame los demás. Literal, mira esa pata, literalmente. Qué músculos, por Dios. Y la otra mitad del traje, lo de las piernas. Por algo el servicio está barato. Y la botarga de Iron Man vale el servicio. Oh, mira qué belleza. Mira qué belleza, chaval. Qué épico. Oye, está increíble. Perdón por todo lo que te había dicho antes. Discúlpeme, por favor. Sí quiero contratar el servicio. Me equivoqué de foto. Y era obvio. Oh, literal. Esto está hecho literal de papel. Hola, señor. Está hecho de papel. Está hecho de papel, le mando. Entiende el ambiente. Pero se ve horrible. Todos están bien feos. Pero aún así 500 pesos está bien. ¿Quiere que le muestre a la Peppa Pig? Va, pues.
El diablo, esta parece Piggy. La del juego de Roblox. ¿Qué es esa cosa? La cerdita. ¿No tienes otro paquete de descuento? O sea, con otros personajes. Claro, tenemos también a los Teletubbies. Teletubbies. Sí, yo los veía de pequeño. ¿Pero esos son los de tus botargas? No, le mostraré una imagen de uno de nuestros clientes felices con las botargas a su lado. Manda la foto. Ostras, chaval. Esto sí que es medio turbio, ¿eh? ¡A la madre, cabrón! ¿Así son de verdad? Hasta el niño se ve asustado. Es que es la luz del cuarto. Qué excusa. ¿Tiene disponible el sábado? Por supuesto, también va a querer regalo sorpresa para el niño. Ese viene por cuenta de nosotros. Claro, pero tengo curiosidad. ¿Podría mostrarme cuál es el regalo sorpresa? Es Claro, un vas a ver. muñeco. ¿Puedo verlo? ¿Atrevido? Atrevido. Sí, ahorita voy. El diablo y ese muñecote. Qué miedo da, por favor. Entonces sí quiere el servicio. Qué épico. Bueno, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado este video. La verdad me tiene muy entretenido. La verdad, si quieren más reacciones a conversaciones de WhatsApp del señor Sanoxplay, dejen su like, suscríbanse. Y les estoy preparando el video de... ¿Cómo es? De escapar del profesor en Roblox, en colaboración con Isa Tazara. Por ahí cuando suba este video ya va a estar, pero por las dudas no sabemos. Así que pues nada, dejen su like, suscríbanse. Y el gatito de Cat les dice bye bye. Un saludo para Benja, que me pidió que lo salude en este video. Si quieres salir también, déjamelo en los comentarios.